Enda kebaktinta mengalir. Mari kita kerina ikut kebaktin enda secara tenang. Song leader, organis, enda kari gereja nari, bage pe kita penaruh ras liturgi. E maka sibenaken me kebaktinta man bandu multimedia ras song leader, silakan. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Pada malam hari ini, kita mengikuti Pekan Keluarga di hari ketiga dengan tema Jabu si Nggeluh i Bas Kecukupen. Keperluan kita dicukupi oleh Tuhan. Sungguh dan sungguh teramat baik Tuhan bagi kehidupan kita. Kita boleh rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Volume besarin, volume. Pada malam ini kita berpekan keluarga, kita berkumpul bersama keluarga kita, kita sebagai orang tua, bapa, nande ras anak, kita bersatu hati untuk mengikuti pekan keluarga di hari yang ketiga ini. Untuk itu, mari kita siapkan hati kita, kita naikkan pujian untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Kecaplah dan lihatlah. Kita nyanyikan lagu ini sambil bertepuk tangan. kita dapat menikmati kasih setia Tuhan. Kita rasakan kehadiran Tuhan di dalam kehidupan kita. Kita mau naikkan pujian, mujizat itu nyata. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Seh paksana kita mengketi pekan kebaktin keluarga i bas berngi si peteluken enda. Mbelin arapen gerejanta, maka arah perpulungenta paksa enda, jabu-jabunta jadi jabu si naksiken keleng ate Dibata. Keluarga si ersaksi arah kegeluhen jabuna termasuk arah gaya hidup si ncidahken orat nggeluh si mehuli, kesederhanaan. Mari sibengketi kebaktin enda alu erpengendes dingen mindo perkuah ate Dibata i bas pertotonta, mari ras kita toto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu Tuhan, i ja bas wari enda Bapa igejapken kami lias ras keleng ateNdu, i bas nemani kegeluhen kami, mulai erpagi-pagi nari seh bas berngi enda, o Bapa. Kam menemani kami i bas kerina pendahin aktivitas kami bas wari enda. Janah Tuhan, bujur ka pe Bapa, kami banci bengket i bas pekan keluarga bas wari peteluken bas berngi enda. Tuhu Tuhan, igejapken kami enda kerina bekas lias ateNdu, makana banci kami radu ras jabu-jabu kami bage pe perpulungenNdu, i bas kami erban kebaktin pekan keluarga enda, o Tuhan. E maka Bapa, pasu-pasuNdu ibadah kami enda, pekan keluarga wari peteluken enda, Bapa. Pasu-pasuNdu kami kerina, Bapa. Kami si ertugas, Tuhan, pandita kami, Pandita Liza Beru Tarigan, si kentisik nari nehken kataNdu, Bapa. Si kentisik nari nehken isi ukurndu pusuhndu, si ipeseh pandita kami lewat kata Dibata, si bakal iterima kami bas berngi enda. KesahNdu si Badia si ngajar ia, o Tuhan, gelah iangka kami perpulungenNdu kerna kataNdu, terlebih pegegehindu kami i bas dalankenca kataNdu enda. Bage pe kami kerina si ertugas, Tuhan, song leader organis, tim multimedia, ras kami serayanNdu si ertugas, bage pe kerna jemaat Tuhan si terlibat i bas pekan keluarga enda, pasu-pasuNdu, o Bapa, gelah pekan keluarga enda erdalan alu mehuli. Janah Tuhan, terlebih perpulungen Tuhan si i rumah nari, janah i ja pe ia, Tuhan, si ikut ibadah pekan keluarga enda secara Zoom. Mari, o Tuhan, pasu-pasuNdu jaringen si ipakeken, gelah banci itangkap, janah banci iikuti oleh kerina perpulungenNdu si i rumah, ntah pe i ja pe ia ringan si ngikuti Zoom bas berngi enda. Gelah alu bage, Tuhan, ihadirken Kam, igejapken kami kehadiran Tuhan i tengah-tengah jabu-jabu kami, bage pe kami si pulung i bas gereja enda. Bapa, alemindu salah dosa kami, Tuhan, gelah metunggung kami usur muji gelar Dibata, janah patut pe kami igelari anak-anakNdu. Enda me toto ras pengarapen kami, o Tuhan, sebab reh kami arah Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 313, bait 1 ras 2. Pulung meriah kal kami kerina ipandu song leaderta. Jumpa i bas rumah si Kebaktin, pekan kebaktin keluarga berngi si peteluken enda, ibenaken i bas gelar Dibata si nepa langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si jadi kepala i bas jabu-jabunta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras ngkuhi keriahen jabu kalak si tek. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, kekelengen Yesus Kristus, ras persadan Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. 1 Timotius 6 ayat 8. Terpujilah Dibata si mpeturah perukuren ras penggejapen si cukup i bas kita, alu ngendeken i bas Kitab Ende-enden nomor 368, bait 1 ras 2, si pandu song leader ras organis. Pujin man Dibata si nepa jabu, enda kari secara responsoria, perpulungen kari ngendeken bagin Kitab Ende-enden GBKP nomor 165, Malemna Adi Ras Ia, cike lit kari bapa, nande, bage pe anak. Nakan kami, Dibata enggo milih sekalak dilaki ras diberu jadi ndehara ras perbulangen, guna majekken jabu, kuhina ras anak-anak jadi ingan Dibata, nungtungken keleng ateNa si la erkeri-kerin. Malemna adi ras Ia. Aku me bapa, si icibalken Dibata i tengah jabungku lako ngepkep ras engkuhi isi jabu alu kerina si mehuli. Terpujilah Kam, o Dibata, arah kegeluhenku. Malemna adi ras Ia. Aku me nande, ibereken Dibata man bangku tanggung jawab guna engkelengi jabungku. Pujin man Dibata si mada jabu e. Malem nadi ras Ia. Aku me anak i bas jabu orang tuaku, mbelin kal arapen ras toto nande bapa man bangku. Meriah me ukur Tuhan natap lagu langkahku, terpujilah Ia. Malem nadi ras Ia. Terpujilah Dibata si njadiken jabu-jabunta, si masu-masu ras ngkuhi kerinana alu erbage kiniulin. Sisehken puji-pujinta arah Kitab Ende-enden nomor 374, bait 1, 2, Yesus Ulu Kegeluhenku, sipandu song leader ras organis. Kinilangasupen jabu nggeluh i bas cukup, enda sibelasken sekali secara responsoria. Itepa Dibata doni ras isina, iberena tanggung jawab man manusia guna ngaturkenca. Ipasu-pasuna kegeluhen manusia i bas jabu, la lit si kurang, kuh alu kecukupen ras keriahen. Tapi tetap lit si kurang, manusia merangap, kegeluhen jabu la ercukup-cukup. Bapa ras nande la ngasup ngajari anak guna nggeluh sederhana, sabap ia pe la ngasup ncidahken kegeluhen si sederhana e. Ngaku kami, Tuhan, kami ikuasai ukur si la erbias-bias, mengga ate kami si idah kami, merincuh dingen la terkuasai kami diri kami. Perdiatekenlah kuga enggo cedana doni enda, sabap la erbias-bias keperlun manusia, e maka iasak, ibuat ras ipaksa ia lako nehi sura-sura ras kerincuhen kerina manusia. Alemi kami, Tuhan, ula taktakindu perbahanen kami, ajari kal kami guna ngkuasai sura-sura kami. Sidahi Tuhan, siakuken kinilangkasupenta i bas nehi sura-surana, sipindo pengajaren man bana arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 200 bait 1 ras 2, sipandu song leader ras organis. Dibata mpetetap ukur jabu. Dibata masu-masu kegeluhen kalak si tek, sabap Tuhan mereken rejeki man kalak si ikelengina. Tupung si kelinina sangana tunduh, e maka kerina anak-anakna iajarina nggeluh alu erpengendes man bana. Guna ndalani kegeluhen i bas makeken kerina si lit, nina Dibata man banta kerina bagi si ikataken Johanes man kalak si nungkun man bana, bagi si isuratken i bas Lukas 3 ayat 14. Ola ngerampas ntah ngataken salah man kalak si la ersalah, janah pebias-biaslah gaji si ibereken man bandu. Amin. Sipuji Tuhan, si tetap peturah ukurta, gelah nggeluh alu bujur ras mehuli arah Kitab Ende-endenta nomor 402, bait 1, 2, ras 3. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Pilipi 4 ayat 11 seh 18. Pilipi 4 ayat 11 seh 18, pengataken bujur. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu. Saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken, labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sabap aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Yesus man bangku. Tapi mehuli kal perbahanenndu nampati aku. Asum aku i bas kiniseran, kam, o kalak Pilipi, ietehndu kal kap maka asum kutadingken Makedoni, asum tangtangna kuberitaken Berita Si Meriah, kam ngenca perpulungen si nampati aku. Kam ngenca ikut ngenanami untung bage pe rugingku. Asum perlu aku nampati i Tesalonika, la sekali ngenca ikirimkenndu penampat. Labo saja ateku ngaloken pemere-pemere e, tapi si kuarapken e me ngidah perkiran untungndu itambahi. E maka, enda dage tandana i bas aku nari, maka enggo kualoken kerina si enggo iberekenndu man bangku, janah lebih pe asa si kuperluken. Genduari enggo cukup kerina keperlunku, e me kenca ibaba Epaproditus kerina pemere-pemerendu. Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Ketuahen me kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Si pebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, iumputi kami perjumpan kami, walau pe arah Zoom, e me nerusken Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peteluken i bas berngi enda. Sura-sura kami, kehadirenndu igejapken kami masing-masing subuk si i gereja, bage pe si i rumah pribadi masing-masing. Gelah tambah pengertin kami, tambah pengangkan kami kerna sura-surandu ku bas kegeluhen kami. E maka ngerana dage Kam, Tuhan, ajari kami kerina, janah pengasupken kami guna mengerti. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, sendalanen ras bahan si enggo itetapken gerejanta, mari dage sibuka Pustaka Si Badia, e me Kuan-kuanen 30, ayat 7 seh ayat 9. Kuan-kuanen 30, ayat 7 seh ayat 9. Katana, iogeken kami. O Dibata, ope denga aku mate, kupindo man bandu perkara enda. E me, ola min sempat kubelasken kata la tuhu, dingen ola pelepasndu aku musil ntah bayak. Berekenlah man bangku kai si kuperluken. Sebab kune bayak aku, banci jadi maka la aku perlu kam. Janah adi musil aku, banci jadi nangko aku, seh maka juru Dibata. Jenda. Kekelengen Tuhan, tema i bas berngi si peteluken, e me kap jabu si nggeluh i bas kecukupen. Ini kalau diterjemahkan langsung ke bahasa Indonesia, ini apa ya, banci kari salah. Kecukupen itu kan berkecukupen ya. Ini maksudnya bukan nggeluh i bas kecukupen, nggeluh cukup lah, cukup bage. Kecukupen, pas lah, gitu kira-kira ya. Jadi sitik kal sope kita ku bas temanta bas wari enda, kucubaken ngerangkaisa kesinambungen hari pertama, kedua, ketiga. Sura-surangku gelah caranta ngukurisa pe ada kesinambungannya. Tema umum sekaligus tema hari pertama, jabu si ndahiken rencana Dibata. Jadi semua muaranya yang kita pikirkan dan kita dalami untuk Pekan Kebaktin Keluarga tahun ini adalah supaya jabu itu sadar, mengerti, kalau dia hadir itu adalah untuk ndahiken rencana Dibata. Jadi di sini butuh kesadaran, awareness ya, supaya dia paham siapa dia dan apa yang mau dia lakukan. Jadi bas wari si pemena, enggo ia kita arah keluarga Nuh, arah keluarga ngenta, keluarga siapa ya? Aku pe jadi lupa tiba-tiba. Keluarga Nuh lah ya. E maka erbinai kita iajari ngataken bujur i bas si kugapana pe. Gitu. Ngataken bujur i bas si kugapana pe. Jadi, ini kan yang pertama yang tidak boleh tidak menurut saya ya. Adi enggo kita ngataken bujur, berarti kita sudah merasakan rencana Tuhan itu baik sama kita. Jadi kita ngataken bujur kan gitu. Terus kalau boleh, bukan kalau boleh ya, ini harus. Si kugapana pe itu kerina situasi nggeluh, kita tahu itu baik sama kita. Bage erbinai mindset-ta ibahanna. E maka sendah, ini menurut saya dari sisi harta. Karena inilah salah satu yang membuat orang susah melakukan rencana Tuhan. Jadi, rasa cukup ini, malam ini kurasa kita ibereken pengajaran lah. Walaupun kari labo kuh, kaliban lau kami ngasup ranca kuh, tapi setidaknya asa ngasup gegeh kami lah ya. Sue ras kai si kataken kitab Amsal enda kuan-kuanen. Si perdiateken. Aku pe secara pribadi agak sedikit apa aku, apa namanya, terefleksi aku, karena ini kan pertoton Agur. Terus kudarami-darami, Agur ini siapa sih gitu. Rupanya Agur ini bahasa lain atau nama lain, nickname untuk Salomo. Jadi kenapa sih Salomo ini ngomong gini gitu maksudku? Aku tahu karena ada yang catatkan di Alkitab kan, tidak ada raja sebelum dan sesudah dia seperti dia kayanya gitu. Terus apa maksudnya dia ngomong begini sama Tuhan gitu? Kai atena kin e maka enggo bage ia ngerana gitu. Nah, jadi gua kin ngataken saya, bisa-bisanya ya dia begini man Tuhan. Mungkin inilah hasil refleksi setelah dia menjalani masa kejayaannya. Enda mungkin refleksina. Jadi adina kalak mesera, kalak musil, kalak bayak, hasil perdiatekenna, hasil refleksina, hasil pelajarenna. Jadi inilah yang dia ajarkan kepada kita melalui Amsal. Nina i bas pertotonna, "Adi toto dekam la, akapndu la mungkin bual ya," itu dari hati nih. Nina, "Ula kal min sempat kubelasken kata la tuhu." Nah, ini tidak ada sih sangkut pautnya dengan tema kita saja. Adina kata la tuhu ini berarti bual atau menyenangkan orang lain, bage kira-kira ya. Tapi yang menyangkut dia adalah doanya berikutnya. "Ula pelepasndu aku musil." Berarti refleksi dari Agur ini, ia banci kari adi musil jadi nangko. Seh maka juru Dibatangku. Kari si dalam ia. Kita identifikasi lebe toto. E maka nina, "Ula pelepasndu aku bayak. Banci jadilah aku perlu kam." Nah, ini dia. "Bereken man bangku kai si kuperluken." Berarti di sini dia pun nggak tahu apa yang dia butuh nih. "Bereken man bangku kai si kuperluken." Di dalam bahasa Indonesia, "Biarkan aku menikmati makanan yang menjadi bagianku." Jadi, kalau bukan bagianku, tolong jangan dikasih sama aku karena itu pencobaan bagiku. Tapi kalau itu bagianku, janganlah dikurangi supaya aku tidak mencari dan aku menjadikan Tuhan malu bage. Bage me konsep pertoton si Agur enda i bas bahanta berngi enda. Enggo teridentifikasi. Kita perjelas coba, coba ya. Aku pe erlajar kang apa rupanya maksudnya miskin atau musil gitu ya. Enca kudatken ertina, miskin itu adalah ketidakmampuan dari sisi ekonomi untuk memenuhi kebutuhan dasar manusia, makanan, pakaian, tempat tinggal, pendidikan, dan kesehatan. Dan kalau musil itu atau miskin, itu penghasilannya di bawah 600.000. Ini dari Badan Statistik Negara tahun 2017 ini. 600.000 dat miskin bage. Nah, kupikir, baik, mikir aku. Terus mengapa ada orang merasa miskin, padahal pemasukannya lebih dari situ? Kan gitu kan? Jadi kenapa ada orang merasa dia miskin gitu? Berpuluh kali lipat pun penghasilannya dari sini. Kenapa dia merasa miskin? Kan sebenarnya masalahnya di sana kan? Di situ masalahnya. Nah, maka kita lanjutkan ka. Kita coba lagi. Bayak atau kaya. Kaya artinya mempunyai banyak atau lebih dari kebutuhan hidup. Berarti ada sisa gitulah ya. Atau memiliki sumber pendapatan yang banyak. Jadi nemu saya di sini. Karena manusia memiliki sumber dana atau aliran dana yang banyak, lebih dari satu, sehingga dia tidak butuh lagi berkat kayaknya, kan begitu. Jangan-jangan nanti aku mikirnya sumber ini yang membuat aku kuat, gitu kata si apa, si Agur. Karena orang kaya itu dia punya sumber pendapatan yang jelas pasti setiap bulan. Semakin banyak sumbernya, semakin kayalah dia. Terus, mengapa ada orang tidak merasa kaya, padahal sudah memiliki banyak? Gua ada kai maka la lit si ngatakenca. Ai, bagi kami enda lagi enggo mbayak nina bage. Sampingnya gitu, padahal ada. Itu kira-kira yang menjadi pertanyaan refleksi bagi saya dengan apa yang didoakan oleh Agur. Kita lanjutkan. Nah, aku dat aku bagenda ia. Sebenarnya fokus Salomo ini bukan di musilnya, bagiku lah ya. Setelah kupelajari, kupelajari. Masalahnya, adi musil aku, nangko aku, juru Dibatangku, kan ininya sebenarnya masalahnya. Adi bayak aku, la aku perlu Dibatangku. Kalak Karo, La musil, la bayak, ai gua ia man Dibatana adi bage. Perasaanna la ia musil, la ia bayak, gitu loh. Adi la kita teslah, kami yang suami istri ini. Kena bayak dage ntah musil. Nah, ya, cuba me. Bayak. Oke. Bayak atau musil kan gitu. Karena ini kan relatif kan. Kalau kita bandingkan ke yang lebih, kita musil gitu. Itu kalau kita lihat dari jumlah. Nah, yang menjadi refleksiku bagenda nge. Uga nge iban Dibata keadanta, gelah la ia juru, la juru Tuhan, janah geluhta pe perlu Dibata. Sebenarnya ini menurutku inti masalahnya. Musil gia kita, adi labo juru Tuhan Dibatanta. Terus kenapa? Bayak gia kita, adi lalap nge kita ertunande man Dibatanta. Terus masalahnya apa kan gitu? Berarti kan sebenarnya masalahnya kita mon-mon sibalikken pe enda lit, musil pe kita, la kita perlu Dibata e pe lit. Bayak pe kita, juru kang Dibata arah kita. Kan ada juga. Kan nggak selalu ini indikatornya. Jadi sebenarnya masalahnya adalah jangan sampai kita membuat nama Tuhan menjadi juru. E me eng situhuna si atena turikenna, ula min sempat situasinta yang menguasai relasi kita dengan Tuhan kita gitu. Itu yang kupelajari. Karena itu, nah, kekelengen Tuhan, ini yang kutemukan. Inilah tema kita, dan inilah kata kunci. Cukup itu tidak ada di dalamnya musil atau bayak. Cukup itu rasa. Rasa. Jadi kalau cukup, itu tergantung juga makanan ndai nina dengan bereken si kuperluken. Jadi di sini ada beberapa kata kunci si perlu kuakap sihikmati ia. Yang pertama, perlu itu atau butuh beda dengan ingin. Itu yang pertama. Jadi, si kuperlukenlah bereken. Karena keinginanku ini kayaknya tidak ada endingnya. Tidak ada batas atasnya gitu. Itu yang kudapatkan. Adi aku kari ikutindu lalap Tuhan, lalap nge kari la kuakap bias. E maka, si perlulah aku bereken man bang. Ini yang sudah selesai dengan bayak atau musil. Soalnya, adi bas invokasionta ndai, jelas katakenna, lit si man pangan saja pe enggo cukup. Kerina kita sikut bas jumenda lebih dari cukup. Kalau memang ini standarisasina ya. Cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Itu tadi di 1 Timotius 6 itu. Berarti kita di atas cukup sebenarnya. Berarti butuh ini pun, e maka dat aku pemikiran kedua. Keperluan atau itu tergantung pola pikir. Di sini dia permainannya. Yang Anda butuh dan yang saya butuh beda, tergantung apa yang kita pikirkan. I je enggo perlu kal kita fokus man Dibata. Asal sura-suranta saja e yang mengelola kita, perlunta pe enggo beda bage ia. Enggo melala kal kita perlu. Siakap perlu, karena perlu itu relatif. Relatif. Ini dia masalah sebenarnya, pola pikir ras keinginan. Itu dia. Itu yang saya temukan. E maka seterusna, kata cukup itu mengarah kepada melihat apa yang sudah kita terima. Memampukan diri untuk mengatur yang ada. Di dalamnya ada kata itu, i je bas manajemen bagela kira-kira. Berarti situhuna kekelengen Tuhan, orang yang bisa memanajemen dan menata kelola apa yang ada, itu yang bias, itu yang cukup. Dan dia bisa menikmati dan mensyukuri apa yang ada. Itu tiga kata tadi. Bias. Mbuai belum tentu bias. Itu ya. Banyak belum tentu cukup. Itu kan tergantung pola pikir kita tadi, bage ia. Em si iakap kami. Janah kekelengen Tuhan, i bas hal si enda me kuakap kita isampati bas berngi enda oleh apa yang dibilang oleh Salomo. Kita bicara si koreksi banta. Si koreksi banta. Ini kan sebenarnya berkembang sesuai zaman ini. Ini sesuai zaman. Kap ningen ndai makana tergantung upgrade pikiran kita perlu ini. Janah si kalak enggo bias ngenca kena Dibata. Sentabi aku kekelengen Tuhan. Kalau kita pun merasa belum cukup, boro-boro menjalankan Tuhan. Nggak mungkin. Itu tidak mungkin. Kalau kita pun merasa belum, bagaimana kita memikirkan apa yang Tuhan mau? Bage, apai ka akapndu adi iantan Tuhan siakap? Iantan itu bahasa Karo ya. Ditakar. Ditakar Tuhan berkat itu sama kita. Adi enggo sigejap riba-riba ibereken Tuhan, ya benar. Kita ikut muat bagian, itu udah pasti. Itu tema utama kita. Jadi ini pun sangat penting mendukung kita mau mengambil bagian atau tidak. Enda, adi jenda enggo tergantung kita. Tergantung muatan hatita. Asa kai ibereken Dibata, maka enggo dem bage. Adi galang muatan hatita, la bias-bias. Tapi kalau kecil standarisasi kebutuhan, tergantung apa yang kita pikirkan, ras apa yang kita maui, bage ia. E maka reh nina erbinai, si kuga pana pe ngasup ngataken bujur. Kan tidak selalu seperti yang kita inginkan. Menurut kita, kita butuh ini, menurut Tuhan kita tidak butuh itu, kan gitu. I bas si e pe perlu kita ngataken bujur. Orang yang sudah hidup di dalam yang seperti inilah, enggo pasti buatna baginna. Buatna baginna i bas rencana Dibata bage. Bagem ia i bas berngi enda kekelengen Tuhan, Tuhan si masu-masu kita, banci kari guani, erlajarlah kita rusur, erlajar. Bukan berarti stagnan ya, maksudna, ia adi bage enggo kap bias e, adi enggo lit man panganen, bukan juga begitu. E kap ndai maka ikataken kami, sebenarnya ini yang butuh. Bayak gia aku, Tuhan, lalaplah aku perlu Kam. Kan gitu. Itulah menurut saya tadi. Maka situhuna, ya aku ngambil satu di antara yang didoakan. Artinya, karena zaman sekarang kan kebutuhan tidak seperti kayak wish saja, adi bage ngenca kita nggeluh labo kap kita lo maju bagelah. Kan nggak gitu. Hanya saja, melala pe ibereken Dibata, melala ka kalak ngerasakenca. Perlu ka kita lalap Dibata? Kuakap si mehuli bage ia. Bagem kekelengen Tuhan, terpuji Tuhan i bas kegeluhenta nari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur i bas kata si enggo berekenNdu man kami berngi si peteluken enda. Bagi kai si ibelasken Agur i bas pertotonna, kami juga mau. Kami tidak juga minta supaya kehidupan kami, kami yang ngatur. Kam si ngaturken si mehulina man kami. Si penting, kami tetap mengandalkan Tuhan, dan kami tidak melakukan hal-hal si erbahanca juru Dibata kami bas kegeluhen kami. Kami mau selalu hidup dalam koridor Tuhan. Dan berilah hati kepada kami yang sanggup merasakan cukup dengan apa saja yang Tuhan berikan. Erkiteken labo menukah enda, Bapa. Si biasana kami tetap merasa kurang. Tapi malam ini kami belajar. Belajar untuk merasakan cukup dengan segala hal yang Tuhan berikan bagi kami. Berilah rasa itu selalu ada dalam hati kami, gelah kami ikut muat bagin. Katawari saja pe gerejandu erbelas, katawari saja pe kam berencana bas jabu kami nari. Karena kami juga sudah merasa cukup, kami akan ikut serta muat bagin. Terpujilah Kam, Tuhan. Enda me pertoton kami, reh kami ku kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. E maka, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Kutek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku man Anakna si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka, seh me kita ku bas nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi penjemba man banta i bas ersembah paksa enda, erpalasken Kuan-kuanen 11, ayat 24 seh 25 nina, "Lit kalak si melumbar mere tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil tapi tambah-tambah kemusilenna." Si baba persembahenta arah ngendeken ende-endenta nomor 16, bait 1 ras 3. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaatta. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Erkiteken igejapken kami, Tuhan memberkati, janah Tuhan tetap nemani ras ngarak-ngarak kegeluhen kami. Arah persembahen kami si bakal kami kumpulkan, Tuhan memberkati juga. Gelah banci arah e pe gerejandu makekenca guna ndahin. Kami yakin percaya, kerina kegeluhen kami ras erta kami dilipatgandaken Tuhan, sebab arah e ngenca Tuhan kami ngaloken rejeki guna kebutuhen kami. Janah tek kal kami, Bapa, Kam enggo nikapken si mehulina man kami kerina. Tek kami pe, kerna jabu-jabu kami pe, banci makaiken kerina si lit i bas Kam nari e jadi pasu-pasu man kalak si deban. Janah khusus bas berngi enda, kami iajari supaya kami hidup di dalam kehidupan yang cukup, sederhana, tidak berlebihan, iberekenNdu man kami kepentaren untuk itu. Janah ketika si kugapana pe jadi, kami merasakan itu yang terbaik bas geluh kami. Alu bage ngasup kami tetap ngataken bujur, nggeluh i bas rasa syukur man Tuhan, janah kerina si lit i bas kami menjadi berkat bagi kami, bagi orang lain si lit i sekelewet kami. Ertoto pe kami, Tuhan, pengasupkenlah kami, gelah nggeluh menghitung segala yang Tuhan berikan, seh maka iakap kami pe memang betul-betul icukupken Tuhan kami i bas kegeluhen kami. Ertoto pe kami nandangi pekan kebaktin keluarga si bakal reh enda pe, Tuhan memberkati gelah kami ikut Kam muat bagin. Tetap kami ikut setia sampai akhirnya nanti. Kerna wari si pagi pe Tuhan memberkati, gelah banci ka iluangken kami waktu kami kerina ikut muat bagin i bas pekan enda. Secara khusus kami ertoto, Bapa, kerna kekelengen kami, Bapa Uli Tambun Sari, irawat i Rumah Sakit Kalideres Cengkareng. Tuhan, kami minta dengan penuh hormat ras kerendahan hati ku adepen Kam si nampati kekelengen kami enda, gelah lampas ia madat. Karena kami sangat yakin Tuhan mampu untuk melakukan apa saja yang Tuhan mau untuk kesembuhan. Pakaiken tambar, pakaiken nakan sinem, jadi alat mujizat Tuhan untuk menyembuhkan kekelengenNdu enda. Kerina keluarga diberkati Tuhan, dikuatkan Tuhan untuk menopang, gelah arah e pe datken kemalemen ate, lampas madan kekelengen. Bage pe kekelengen kami piga-piga si pemulihan kesehatan. Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, Bulang Bella Kacaribu, naras Bapa Rivel Ginting. Kekelengen kami enda sangana tahap pemulihan kesehatan. Bujur ikataken kami sebab bereken Kam man bana kesempatan untuk sembuh. Dan kami mau Tuhan menyempurnakan juga kesembuhan. Tetap semangat, bereken sukacita. Sebabna yakin kami, Tuhan, ketika ada semangat tumbuh dalam hatinya, erbahanca reh lampasna ia madan, sedia kala gegehna ras kesehatenna. Totoken kami pe, Tuhan, kerna pemilihan pertua diaken periode 2024-2029. Sekarang lagi proses. Tuhan memberkati semuanya yang sekarang sedang aktif pun diberkati oleh Tuhan. Gelah kerina bersukacita, karena kami yakin Tuhan yang memilih ini. Dan Tuhan memakai semua jemaat-jemaat Tuhan, tangan jemaat-jemaat Tuhan, ras kepentarenna, ipakai Tuhan i bas pemilihan orang-orang yang Tuhan pilih untuk periode ke depan. Dan kami yakin, kerinana kari banci erdalan alu mehuli. Karena kami tahu, di mata Tuhan semuanya sudah dipersiapkan dengan baik. Bage pe panitia si ngerungguisa pe, Tuhan memberikan hikmat kebijaksanaan, gelah banci panitia sikap perdalanen ibahanna, mulai dari proses ini sampai nanti kepada pentahbisan, pengukuhan. Bage me harapen kami, Tuhan, melala denga sura-sura kami. Tapi kami yakin ketika pun kami belum berdoa, situhuna enggo kuh iberekenNdu man kami kerina. RencanaNdulah jadi bas geluh kami, Tuhan, dan sempurnakan semuanya, supaya kami mampu melakukan kai si ateNdu irencanakenNdu bas jabu-jabu. Terpujilah Kam, Tuhan. Enda me dage pertoton kami, kami ku kami bas Yesus Tuhan kami. Amin. E maka seh kita ku bas perpadanen, Dibata enggo erpadan engkuhi kegeluhenta alu kerina si mehuli, ndalani kegeluhen alu cukup, sebab iberekenNa kepentaren ngelola kerinana. Ini dari gereja boleh satu orang yang perpulungen ini ya. Lanjut, Pendeta, enggo Aloina. Oh. Saksikenlah kegeluhen jabundu si sederhana, alu makaiken kerina si ibereken Dibata alu payo. E maka sipeteguhi perpadanenta, siendeken ende-endenta 331 bait 1 ras 3. Mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah geluhndu ras isi jabundu. penanam-nanam uga ulina Tuhan. Dibata mereken kepentaren man banta guna ngantusisa arah pasu-pasu si iberekenNa man banta. Alokenlah pasu-pasuna. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah si erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Terpuji gelar Tuhan, ibadah Pekan Keluarga wari peteluken enggo dalan mehuli, janah enggo sidahken kata Tuhan, mari sipakeken waktu ngetisik, i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, e maka nai serah kami man kam pertua ketua runggun, persen kami. Ya, bujur man bandu serayan si melayani gereja nari. Bage pe bujur man bandu song leader, organis ras multimedia. Khususna bujur man Pendeta Lisa, si enggo menabur firman i bas berngi enda. Lanai akap kami perlu kam petandaken kami. Enggo tandai kami kam kerina. Maka kirim salam ban teman-temanta Kabanjahe kerinana. Senina ras turang, pekan keluarganta berngi si peempatken pagi, enda silakoken secara tatap muka. Hadir kita kerina i gereja, ilayani Pendeta Asnila Beru Tarigan ras serayan sektor Pilipi. Jadi, adi lit ateta si menyapa panditata, persilakan kami. Mejuah-juah pendeta, sada pe la ngerana. Mejuah-juah. Oh, mejuah-juah. Adi baru lang terjumpa Berastagi apa pendeta, sanga ta kebaktin bas Berastagi. Oh, ya. Ya, siapa adus Moria mungkin.